Vannoi leiset pumpia um kasopi Kuki chate nabonun Jesu minin jana kahin peuve. Tuni tobanga nikho pha eipeuva, i Pau Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Abana, Manipur gam ahin, hoilai mun ahin, muntin gamtina um jouse, angai jouse dinga kasei nom pen chu ahile, jingkah angai ho dingin jingkah pha, vai angai ho dingin vai pha hihen lang, suna angai ho dingin sun pha, nilhah langa angai ho dingin nilhah pha, jana angai ho dingin jan pha, nabonun Jesu min avel velin salam kahin bol kit in ahi. Sopite ho, tuna kahin sei nom hi ahile, channel khat chu kana sem tan, kadamlou jeh in, gal kipat til chun kana bol in, phat sotpi tah hi, hitin kana kichol in, tahsa damlouna kana nei jeh in, ka o jong ahi bangin asoh thei pon. Tu jeng in jong katahsa hin lhahsamna um jeh in, kalunggel hi amumal aum thei behseh pon. Hijongle, vannoi boidan, namsung boidan hi kavet le kathoh jou pon. Hijeh a hi, kabol thei sunsun tah hiche mangcha hi Meitei pao a them hih jongleng, kahet khomkhom a kahin bol ahin. Hijeh chun kasei ho lah a hi alhinglel um jongle neihin hil uvin lang. Chule sei dinga um kilom ho jong comment a neihin pe diu chun ta kahin tem nahiuve. Hiche kasei lona chu ipi ham tile, Leilon Vaiphei lang, chule Leimakhong lang ho hi Lamka langa dingin agamlha in, hijeh chun akihesoh pon. Thu hi gamo sei thei ahipon, achen achai ahet angaiyin, chule thusei dan jong hi agil, chule adau aumin. Tamtah chun ka comment ve le Meitei ho chun huithu sakthu tinauvinte, ahinla, hena jongle, adih ahi he jongle, huithu sakthu bou chu ati diu chu hetsa ahi. Hijongle point adih chet chet peh ding, isopi ho, Tangkhul ho ahin, Zeliangrong ho ahin, hiche lah a thusei dan thep angai jeh chun, amuna um hon, ahithei a le, hiche kathusei jousen lungset tah in share bol uvin lang. Hiche thu hi alhun chetna dingin amun jousea, ahi chu kalhangsap ding ahi chun, nakho uva chu itih nia ipi lhung am, itih nia nakho in kihal am, itih nia mi ahilou a kibol am, chule itobang dinmun a naum uvam ti ho chu a date ho toh neihin peuvin lang, a date toh anikho, hiche comment a hin neihin pe teitei diu chun ta katem nahiuve. Ajeh chu muntin gamtin a um mi hijeh uvin, deibang tah in aphat aphat in amun akilhung thei pon. Hijeh a chu leiset chihna le thepna hiche mobile mangcha gal kahin satna dinga, thutah le thudih pa chu kicheh tah a seidohna thei dinga chu thil hi hetchil angaiyin, a date ho hihen lang, a ipi jongle alhai jongle het angaiyin, anidan chan geiya het angaiyin ahi. Hutile thusei hi hung nom ding hin, media galsat ding dan chu machal dingin katahsan in. Hijeh a chu, kanam mipite ho kahin tepnau chu ipi ham tile, tuhin genthei hahsa thoh tamtah um uvin, hilanga Sadar Hill lang, titaute Leimakhong lang ahin, Leilon Vaiphei ahin, chule IT Road langa ho hi. Hiche hi igenthei nau hi amuna um, town a um Kangpokpi ahin, Songpi ahin, chule Kanggui ahin, Moreh lang ahin. Amun tah um ho hin ahepha pouvin. Khoneo cha cha thinglhanga um, Milong toh kinai toh, Tangkhul toh kinai a um ho hin agenthei u hi kahe mama jeng. Kahin kithopi thei pon. Kabol thei sunsun hichea hi kahin bol ding jeh a chu, nahahsatna ho akipuna in, akipugim in, taonan akihe jingin, chule ahin kitaopi jingin, muntin gamtin a um u le naote ho, nu nao meithai chaga, jana genthei tah a imu theilou, nilhah an ne jong kisuh a ne thei talou, hahsa tah a hinkho mang, chule VV ho hin, hiche ho chu kahesoh kei in, hiche ho pohnatna jal a chu kahin bol ahi a chu, kabol thei, katoh thei pen tah jeh a kahin galsat gotna jong hi, nangho panglou chun ahithei deh kit pon. Hijeh chun lungset tah in, nakho min u toh, chukit le, nakho uva chu itia thil lhung am, hiche ho chun, hiche comment a hin neihin bol uvin lang, lungset tah in share bol uvin lang, Mun tin gam tin a aboi nase, Moreh a pat hihen lang hijongle, hoilai jongle, lungset ten share nabol thei chan in bol uvin lang. Hilai ka channel hi hung kihilto uvin lang, comment hin bol uvin lang. Hiche nin ka khuti uve, hiche chun ahiti e, sepoy ho akhuti e, ti report hin bol uvin lang. Chuteng le ken langa pat a ka lhansap ding ahin. Hiche chu nei kithopina diu. Chule ken ka kithopina thei pen chu, hiche a ka hin lhansap ma, thil hi agil tahtah, chule adih tahtah, ahoi tahtah kahin sei ding, kahung kisat to diu ahin. Koi ka chih joh uvam, koi ka thet joh uvam, hung kivetna dinga chu, kei miching mithem jong kahipon, nam ngailutna jal a pan kahin lah ahi jeh in, nei hetpi ding u, mun tin gam tin a um, nunao meithai chaga hahsa tah a genthei a umte, ka kithopi a nalung ngut lungmong a umna thei dinga, gal kasatna dingin napanpi nau ngaicha katao chu ipi ham itile, hiche ka channel hi subscribe nahin bol uva chule, ahithei ahile, hiche hi share naha bol u angai in ahi. Chuteng chule chun, amun jouse, aum jouse chun ahin het teng le thu chu kakom hung lhung ding, chuteng le ken la ngai kaphondoh ding ti chu ikihetsah u hintin, aban kit na kasei nom kit chu, lungset tah in, nam sepai chate ho, ching u thei u te. Ti lai jong kana sei tan ahi, VV ho dinga kana sei khat chu, ipi ham, mihem chunga khut lha teng le ching thei u te, tia kana sei chu, nasuhmil u tam? Mihem hi alung ahan val teng le kibol khel thei ahi, tia kana sei kha chu la em? Ningkum a kana sei chu. Lukhuh kakhuh a chu tubang mama, phoh lem lum a kakisem a, thu kana sei chu. VV ho dinga kana sei, samsa ho dinga kana sei chu. Idan nasuhmil u ham? Hiche hi tu chunga jong hi, aboina hi. Hiche hin seilhapna dinga hi ahahsa hi. Hijeh chun pan nalah dan u chu Pathen lunghanna thei le mipi lunggel tongkha thei in chatkha uvin ati tia kana sei chu tuhin ichan gei khat ipha tauvin. Ahin chujeh chun lungneo deh pou tin, nalunghan jeh uva nabol u ahi. Hijeh chun tuma bana ichih theina ding u hin, lamto chu ijotna le chun asuh anai tai tina ahin. Ahahsatna le anop lam nai tan, ithoh tuntun uva, itup le idoi u alhun tokah seh a, bui kolai pa bangin vang um pou te. Hijeh chun nam sepai ho hang uvin lang, hat uvin lang, ching uvin lang, na Pathen u vang nasuhmil lou diu. Natao ding u, Pathen koma nakilat ding, nache diu ahi. Nangho hi ajonga achonse anei pouvin ahi. Eikibolna jeh uva hi nampi huhdohna dinga panla nahi jeh uvin, samsa ho, gollhang ho, VV ho, lungset tah in nanu napa te jauvin lang, lamkai thu mang uvin lang, chingthei tah in kipu uvin lang, nanung nama ve uvin lang, lamsah lamlhang kihei uvin lang, chingkei uvin lang, ikigalpi ho hi, eiho bang bang thinglhang mi ahi jeh in chingthei u te tia kasei ahin. Nahet lou ahipon, nahetsa chung uva mong tah in um hih uvin, chukit le nasuhmil lou diu chu. Mobile chu chomkhat koidoh uvin kati ahi. Mobile chu chomkhat limlah thanom val hih uvin. Limlah ho ha bol da uvin. Mobile in kichim to hih uvin. O naote ho gal ahi jeh chun chingthei uvin. Chule nasuhmil kit lou diu khat chu ipi ham itile, dum chep, gammang lah dum nachep lou diu. Operation nache teng u, khosung raid nabol ding teng u le, dum nachep lou diu. Dum chep hi, keihon vang kajah da u ahi. Dum chep hi nahet nom uva le, beri hen lang, thinglhang dum hen lang, flag hi hen lang, win-win hi lang le, akichep ma hile, gamla tah hi jan le, anam kijai chu o. Chule mei-am gal a kimu chu. Imelma hicha chu, anam a kona chu, i umna mun hei hi o le, mi um e ti ahet teng le, amaho chu kiging thei chu. Hia chu dum na natoh teng le, ngol uvin kati deh poi. Na natoh pet u le, dum nachep lou diu chu. Hiche chu sumil hitau chate ho. Chingthei tah in, chukit le, bilha noiya natou lou ding u o. Sum chunga natou lou diu chu. Tingbang noiya nalut lou diu chu. Chingthei tah in. Chule dongma nei nom uva le, dongma toh kilhah ho bol hih tau. Chule mite ho nakichibai lou diu chu. Hangsan tah, kikamthepsah a nungah ho toh kivailhah ti ho bol hih tau. Jang pen a hoitah nakon diu. Nanu napa nageldoh a, nagam leiset neina pan nalah a, galsatna nache ding ahi. Hiche chu nasuhmil lou diu. Hijeh chun lungset tah in chate ho, thungai kiti hi hinna le damna hi chu. Pathen thu hen lang, Nu le pa thu hihen lang, u le nao ahi jongle, thungai kiti hi damna le hinna le lungmon ahi chu. Lungset tah in, hangsan tau, pan le tau, lamkai ho ameisan jong um di chu. Nasuhmil lou diu khat chu ipi ham tile hiti khat um a chu. Ipi ati le genthei thu ho hi, hahsa tah a asun ajan a pan le ho hi, mi genthei ho ham? Amaho hi, ipi jeh a hi genthei ham? Khopi a cheng jou lou, mi genthei chu thinglhang a cheng ji chu. Mihao ho, lamkai ho hin, hahsatna athoh nom lou chu. AC noiya um toh, sofa chunga lum a, adudu mihon, eiho lunggel tobang agel lou chu. Ahivanga hiche chu napohnatna, nalung naneosah lou ding chu. Um ahi chu, hiche hi. Ipao uva um chu. Ipu ipa te chun ipi asei em? Achol neh asa in amang neh atui joi ti. Nahon genthei tah a natoh uva ahivang langa hi, imacha tong lou hon thu anei uva, lupna nom tahtah lum uva, adudu sa le nga aneh u chu. Ahivanga hiche chu nalunghan lou ding chu. Khutjung a akibah lou vang ahi, mihem chunga hi um ahi chu. Hiche sumil hih tau. Hiche chu nang nabol lai le, naneo vanga, nasan vanga, chule navom vanga, nangou vanga chu kisotpeh na ding umlou chu. Amun um ahi chu. Hia chu, ihet them ding u, lamkai hon, ipi agel uvam, ameisan jong um intin, chanthu sei jong um intin, hia chu mobile a thu namo sei lou ding. Ahithei a le, kanam mite ho, mobile a kichem ho hi hung chingthei dom tau o. Amaho kihou jong, eihon jong, apao ihet u chu. Eiho pao jong amahon ahet u chu. Inumei ho, Meitei toh kicheng, Tangkhul toh kicheng, Zeliang toh kicheng, um soso a, chule kihal a, umnau a hi pao he tahtah um chu. Hia hi ipi nathanop nau a mobile a hi, nakithot to lele uva, mi nahetsah u ham? Hiche nabol talou ding u. Lungset tah in, tu hi, sangval a ta chu kibolna hi, tua nachih lou uva le, tuilung pangkhel tuito alhung e ti itho diu chu. Nangho vanga hi, kichat chat kihai hai a, ikiu kikam ahi chu. Hichun cha le naote ho pan lauvin lang, chule lamkai aching athem hon jong, lungset tah in, ngailutna nei in pan hin lauvin lang, thoh hahsa thoh lou mi kiti chun, Pathen thu iti a, ijat sei jongle, anam ngailu lou, asopi ngailu lou kiti chu, ju hi chu. Hichun chingthei dom utin, lamkai ho aching athem, Dunlop chunga lum, lum a, dining a bu, tui tahtah ne hon. Hilanga gamnoi a, nacha nanaote ho, nam huhdohna dinga, pala a pan jeh a nomtah kom hi ti heuvin lang, najo kham in nang pan hoi tan lang ta, Jesu mina kahin tem nahiuvin, nam sepai ho, hang uvin lang, hat cheh uvin lang, napu napa hat lai geldoh uvin lang, chule khut lha dan hung them tauvin, nunao chapang chunga hung kichem hih uvin, tia nangho jong Jesu mina katem u ahin, Pathen in naumpi jing u ahi, namau chu ama in Leng David bangin napui jing tauhen, chule chihna in Solomon bangin naumpi tauhen. O, chule kivaipoh thepna in lamkai ho chu Mosi banga lamkai dingin kahin temin, hiin Pathen naumpi jing tauhen, ti hi. Tuna phat chomcha khat kahoulim ahin, kahoulimna a, nalungdei lou kasei khah le nei ngaidam uvin lang, ahivang kei deidan tah le vang mang diu chun ta kahin tem nahiuve. Kakipah e, hichan chu hitante.